Mae'r sesiwn yma yn mynd i fod ar dŵr ac ionau anorganig. So, ni'n gwneud cychwyn arno fo. Rwan, mae ionau anorganig yn un rhan o'r cwrs. Does na ddim werth gwario rhyw lot fawr iawn o amser arno fo. Ac rheswm am hyn ydy, does na ddim llawer o gwestiynau'n dod i fyny arno fo. Wedi dweud hyn, mae werth i chi fod yn gwybod o, oherwydd os da chi yn cael cwestiwn, mae'n mynd i fod yn farciau eitha hawdd. Felly, edrych fan hyn ar yn ionau anorganig ni. Rwan, mae ionau anorganig, be da ni'n sôn amdano fo fan hyn, ydy pethau fel mwynau. Rwan, mae gennym ni ffasiwn bethau am micromaetholion. Hein ydy y rhai da ni angen mewn unedau bach iawn. So pethau fel copper a zinc. Da ni ddim rili'n sôn am heina. Mae yna pethau eraill da ni angen mewn cronodiadau bach. A rhain ydy pethau fel magnesiwm a hern. A rhain ydy rhai da ni'n mynd i fod yn edrych arno ni. Dyma enghreifftiau o pethau fydda ni yn edrych arnyn nhw. Rwan, mae gennym ni fan hyn tabl yn mynd drwy y prif rai da ni angen gwybod. Mae'r tri cyntaf, magnesiwm, a be da chi angen gwybod am magnesiwm, mae'n Mg2+, so da ni'n sôn am ionau fan hyn. Hein ydy, jyst i atgoffa chi, ionau ydy atomau gyda wefr. A dyma nhw, da chi'n gweld nhw, Mg2+, Fe2+, NO3- ac yn y blaen. Rwan, mae gennym ni fan hyn yr tri cyntaf da chi angen gwybod amdano nhw, ac gyd da chi rili angen gwybod amdano nhw ydy hyn, bod magnesiwm i'w cael mewn chlorophyll, ac da chi angen o i wneud photosynthesis. Mae gennym ni wedyn hern. Mae hern i'w cael mewn hemoglobin. Dyma pam bod hemoglobin yn goch, oherwydd bod yna hern yno fo. A mae hwn yn cael ei ddefnyddio i cludo ocsigen yn y gwaed. A mae gennym ni hefyd ein nitrad. Gennym ni NO3-, dwi'n eitha sicr bod hwnna i fod y tri fod ar y gwaelod. Ond anyway, nhw'n ddim poeni gormod amdano fo, oherwydd be da chi angen gwybod ydy enw fod i nitrad, dydy o ddim yn nitrogen. Da ni angen nitrad, ac da ni'n defnyddio rhain i wneud pethau fel nucleotidau, so asidau nucleic. Da ni angen o i wneud ATP, DNA, RNA, pan da ni'n edrych ar unrhyw bethau fel yn y basau nitrogenaidd. Dyma di'r pethau sydd yn cynnwys y nitrogen. Mae gennym ni hefyd yn ffosfad, ac mae ffosfad ni'n PO4-3-, ac mae hwn yn cael ei ddefnyddio i wneud ATP, hence yr P yn yr enw. Mae gennym ni DNA ac RNA. Os ydych chi'n cofio, mae gennym ni ffosfad, a mae gennym ni siwgr pentose. Yr cylch yn dangos y ffosfad. So dyna di'r pethau sy'n cael ei defnyddio i wneud DNA ac RNA. So maen nhw'n rhan o nucleotidau ni. Mae gen i hefyd calsiwm, a mae rhain yn cael ei defnyddio i galedu esgyrn. Rwan, mae yna gwestiwn o'n i wedi darganfod arno fo. Darganfod ar yr ionau anorganig, ond yn yr flynyddoedd o gwestiynau uned un da ni wedi cael, does dim ond, dwi'n meddwl, un cwestiwn ar yw 3 marc. Felly, mae werth gwybod yr ionau anorganig, ond dydy o ddim werth gwario lot fawr iawn amser, oherwydd dydy o ddim cael lawer o farciau. Mae yna chydig bach yn un o'r cwestiynau hir, a na i sôn am hwnna pan da ni'n dod i edrych arno fo. OK, so da ni rwan ar gobl o dermau fan hyn. Rwan, mae'r term anorganig yn un sydd yn hawdd cymysgu hefo fo, oherwydd, os da ni'n meddwl am organig, beth ydy hein? Wel, hein ydy moleculau sydd yn cynnwys. Mae'n deud fan hyn cyfran uchel o atomau carbon hydrogen. Be mae actually'n golygu ydy, mae organig ydy moleculau sy'n cynnwys cadwynau carbon. So mae hein yn cynnwys gyd o'n carbohydradau, mae'n cynnwys gyd o lipidau, proteinau, maen nhw yn moleculau anorganig, organig.
Anorganig ydy unrhyw beth arall. Ac yn od iawn, mae pethau fel CO2, so bod ganddo fo carbon ynddo fo, mae hwnna yn anorganig. Pan da ni'n sôn am photosynthesis, beth yw swyddogaeth photosynthesis? Wel, yw swyddogaeth o yw creu moleciwlau organig o ffynonellau anorganig. So, yn CO2 a ein dŵr ni yn cael ei defnyddio i wneud carbohydrate. Right, okay. Digon ar hynny, cos dwi eisiau mynd ymlaen i'r prif bwnc ni heddiw, sef dŵr, neu yn yr fideo yma. Right, un o'r pethau pwysig i sôn am dŵr yw fformula fo. Mae'n hawdd iawn anghofio mewn unrhyw gwestiwn am H2O, ond da ni gyd yn gwybod amdano fo. Da chi wedi bod yn ymwybodol o H2O erioed, ac mae'n cynnwys 2 atom hydrogen wedi'w bondio i un atom oxygen, a mae'n cael ei bondio'n covalent. Rwy'n ddechrau ni sôn yn fyr am yr bondio covalent yma. Mae pob atom eisiau cael plisgyn allanol llawn. Dyma fo ein plisgyn allanol llawn ni. Mae gen i 2 blisgyn electronau yn fan hyn. Mae'r un cyntaf yn cynnwys 2, dyna fo yn llawn. Yr un cyntaf, mae'r nesaf yn cynnwys 8, dyna di'r plisgyn yn llawn. Rhan, mae gan oxygen 8 electron, sef 1, 2, 3, 4, 5, 6. So felly, fydd gan efo, mae yna 6 electron mynd i fod yn y plisgyn y llawn. Mae hynny'n golygu mae o yn fyr o 2 electron. Rhan, i wneud yn siŵr bod gan efo yr plisgyn y llawn o llawn, pan mae oxygen yn bondio, mae o yn derbyn oxygens, neu mae o yn yr achos yma, mae'n rhannu electronau gan atomau eraill. A be mae yr hydrogen yn dweud ydy mae o yn rhoi yr electron i oxygen fedru rhannu efo. Ac mae hydrogen hefyd yn medru rhannu yr 2 electron yma hefyd. Rwan, oherwydd bod nucleus yn oxygen ni yn cynnwys 8 proton, mae ganddo fo lot mwy o atyniad tuag at yr electronau. A mae hynna'n golygu bod yr electronau sydd i fod wedi cael i'w rhannu'n gyfartal, neu'n hafal, yn cael i'w rhannu fwy o gwmpas yr oxygen nag ydyn nhw o gwmpas yr hydrogens. Be mae hyn yn golygu ydy, da ni yn gorffen i fyny hefo gwefr chydig bach negatif. Mae yna 10 electron yn mynd i fod yn aros o gwmpas yr oxygen, a does gen i mond 8 proton i fedru cyfateb hyn. So mae hyn yn golygu mae gen fo gwefr fach o negatif. Ac mae o'n cael ei ddangos fel gwefr fach gyda'r llythyren delta. So dych chi'n edrych ar yn llun ni fan hyn o moleciwl dŵr ni. Jyst cyn cyrraedd hwnna, mae hyn yn golygu mae gan dŵr priodwedd polar. Mae dŵr yn cael ei ddisgrifio fel moleciwl polar. A mae'r gwefr negatif ar pen yr oxygen yn rhoi dyna di'r gwefr sydd gan oxygen, a mae'r gwefr positif wrth yr hydrogens, oherwydd mae yna llai o ddylanwad yr electronau yma. So mae'r gwasgariad gwefr anwastad yma yn cael ei ddisgrifio fel dipole. Felly, da ni'n gweld fan hyn ein moleciwl o ddŵr. Dyma fo yn hydrogen ni, ac da ni'n defnyddio llythyren delta, a mae hwn i ddangos gwefr fach. So mae gan yr hydrogen gwefr fach, delta positif, mae gan yr oxygen gwefr fach o delta negatif. Ac fel ni'n dweud, mae'r moleciwl yn polar. Rwan, mae hyn yn golygu pan mae'r moleciwlau dŵr yn gyfagos, mae nhw yn trefnu hunain fel fod yr oxygen yn pwyntio tuag at yr hydrogen. Ac mae hyn oherwydd bod gwefrau dirgroes yn atynnu ei gilydd. Felly mae'r negatif fan hyn yn atynnu yr positif. Ac be mae hwn yn golygu ydy, mae yna ffurfiant o bond gwan. A'r enw ar y bond yma ydy bond hydrogen. Rwan, mae'r bond yn wan,
Ond, os da chi'n creu lawer o'r bondiau yma, fel da chi'n gweld fan hyn, mae yr strwythur yma yn mynd i fod yn fwy cryf na fysa ni'n dychmygu. Ac be mae hwn yn golygu ydy, mae dŵr gyda cyflwr o fod yn hylif ar dymheredd y stafell. Rwan, dwi'n gwybod bod hyn yn swnio fel, pam bod hyn yn wahanol? Wel, mae gan dŵr maes moleculaidd o 18. So, ble mae'r mas moleculaidd yma'n dod? Wel, mae ocsigen gyda mas moleculaidd o 16, sef 8 proton ac 8 neutron. Mae hydrogen gyda mas moleculaidd o 1, sef 1 proton. Ond oherwydd bod yna 2 ohonyn nhw, mae hwnna'n golygu, mae hwnna'n 2, felly mae'n rhoi mas moleculaidd o 18. Rwan, ar gyfer moleculau, mae hwnna yn fach, mae'n faint bach iawn. Ac os ni'n gymharu fo hefo ocsigen, sydd gyda mas moleculaidd o 32, mae gan carbon dioxide mas moleculaidd o 44. Mae rhain yn atomau, yn moleculau llawer mwy. A dydyn nhw ddim yn hylif tan mae o ymhell o dan 0. Da ni'n rhaid mynd i dymheredd isel iawn pan i gael rhain mewn ffurf hylif. Ond mae dŵr ar ffurf hylif o 0 hyd at 100 gradd Celsius. Ac mae hyn yn rhywbeth sydd yn unigryw a mae o'n wneud i dŵr fod yn arbennig. So, gwni edrych ar pa briodweddau sydd yn gwneud dŵr yn arbennig, oherwydd mae dŵr yn hanfodol ar gyfer bywyd. Heb ddŵr, fysa yna ddim bywyd. So, mae dŵr ydy beth sydd ei angen i gael bywyd. Ac y rheswm bod hyn yn digwydd ydy oherwydd da ni angen cyfrwng hylif. Mae angen i bethau fod fel hylif, oherwydd mae organebau byw, mae moleculau ac adweithiau cemegol yn digwydd yna. Mae moleculau'n symud o gwmpas. Os fysa fo ar ffurf nwy, mi fysa'r moleculau'n rhy bell oddi wrth ei gilydd. Felly mae hylif yn y cyfrwng perffaith ar gyfer galluogi hyn ddigwydd. Ac mae dŵr ddim yn unig yn y ffaith bod o'n hylif, mae ganddo fo nifer o briodweddau eraill sydd yn gwneud o'n arbennig. So, ni fynd drwy hein bob yn un. So, gen ni'r un cyntaf, mae o yn cydlynu. Rwan, cydlynu ydy y ffaith bod moleculau dŵr yn sticio i'w gilydd. Ac mae o'n dda ar wneud hyn. Mae gen nhw tyniant ar wyneb uchel. Nw'n ni sôn mwy am hyn. Mae o yn hydoddydd, sydd yn golygu mae o'n medru galluogi i pethau hydoddi ynddo fo. Mae ganddo'n res specific uchel, gres cyddanweddu uchel. Dyma pan bod chwysu yn ddefnyddiol. Mae hwn yn golygu bod tymheredd pethau mewn dŵr neu yn cynnwys llawer o ddŵr yn aros yn gyson. Mae o yn llai dwys. Mae o'n dryloyw ac mae o yn gweithredu fel metabolyn. So, dwch ni fynd drwy pob un o hein, un ar y tro. So, ni gychwyn hefo cydlyniad. So, dyma lle mae moleculau dŵr yn medru atynnu'w gilydd. Rwan, fel ni wedi dweud, mi oedd yr bondiau hydrogen yma sy'n ffurfio rhwng y moleculau dŵr ddim yn bwerus ar ben eu hunain, ond oherwydd bod yna lot ohonyn nhw yn ffurfio rhwng gyd o'r moleculau dŵr, mae hyn yn creu fframwaith cryfach a mae'n galluogi i'r moleculau dŵr atynnu ei gilydd. Ac mae'n di-arwain at dŵr cael tymheredd, wel, mae'n hylif ar dymheredd y stafell. Rwan, yr enw ar yr atyniad yma rhwng y moleculau dŵr ydy cydlyniad. Ac mae cydlyniad yn cael ei ddefnyddio mewn llawer o wahanol ffyrdd. So, gwni fewn fan hyn, mae'n dweud, gan fod moleculau dŵr yn bondio gyda'i gilydd, maen nhw'n glynu wrth ei gilydd ofnadwy. Da ni'n galw hyn cydlyniad, cohesion. Ac mae'r cydlyniad yma yn galluogi i ddŵr cael ei signo fyny tiwbiau xylem. A mae hwn yn golygu mae'n medru mynd rhai metrau o uchder. So beth gen ni fan hyn ydy, dyma ni yn moleculau dŵr.
Ac da chi'n gweld y ffordd maen nhw wedi bondio at i'w gilydd. Ac mae'r moleciwlau dŵr yma wedi bondio at i'w gilydd i ffurfio'r colofn yma sydd holl ffordd i fyny drwy yr planhigyn. So mae wedi cychwyn yn y gwreiddiau lawr fan hyn, mae o'n symud i fyny wedyn drwy'r planhigyn, ac mae o yn y pen draw yn ffeindio'i ffordd allan neu mewn i'r ddeilen, ac dyna lle mae'n cael ei defnyddio gyfer photosynthesis. So hwnna di cydlyniad, ond mae yna hefyd adlyniad. Adlyniad. Beth ydy adlyniad? Ydy moleciwlau dŵr yn sticio i ochrau y xylem. So nid yn unig bod y bondiau yma'n ffurfio rhwng moleciwlau dŵr cyfagos, ond mi fydd yr gwefrau yma'n galluogi moleciwlau dŵr sticio i tu mewn i'r colofnau yma. Rwan, mae gennym ni wedyn, be da ni'n galw yn tyniant arwyneb. Rwan, mae tyniant arwyneb yn lle mae moleciwlau dŵr yn ffurfio croen ar arwyneb y dŵr. So, ni weld fan hyn pan bod hyn yn digwydd. So, mae gennym ni moleciwlau dŵr, fan mae rhain yn y corff o'r holif, ac sylwch, maen nhw'n reit bell oddi wrth ei gilydd, oherwydd maen nhw'n cael eu tynnu tuag at i'w gilydd. A mae moleciwlau dŵr cyfagos yn tynnu i'w gilydd, tynnu moleciwlau eraill tuag at nhw. Ac mae hyn yn golygu, maen nhw diw gwahanu allan, maen nhw'n spaced out. Ond, mae rhai reit ar arwyneb, does da ddim moleciwlau dŵr uwch eu pennau nhw, tynnu nhw tuag at nhw. Felly, mae yr moleciwlau ar arwyneb wedi pacio yn eitha tyn i'w gilydd. A be mae hynna'n golygu ydy, mae o'n ffurfio croen ar arwyneb y dŵr. Ac dyma, da chi'n gweld fan hyn, mae o'n galluogi i anifeiliaid fel yr conscator yma medru byw ar arwyneb y dŵr, a mae hynna'n creu amgylchedd, ddim amgylchedd, habitat, yn trio meddwl am y gair. Mae'n creu habitat i'r organebau yma fedru byw. So maen nhw'n fedru byw ar arwyneb y dŵr. Mae tyniant arwyneb yn broblem i ni yn ein ysgyfaint ni, oherwydd pan da ni'n anadlu mewn, da ni'n stretcho, da ni'n ymestyn yr croen yma tu mewn yn ysgyfaint ni. Felly, mae o yn bwysig bod gennym ni sylwedd o'r enw surfactydd. Be mae'r surfactydd yn wneud ydy, mae o yn croed moleciwlau rhwng yr moleciwlau dŵr ar yr arwyneb. A mae hyn yn golygu mae'r moleciwlau dŵr yn cael ei gwasgaru oddi wrth ei gilydd, ac mae o'n torri'r tyniant arwyneb. Os fysa ni'n gwneud hyn i'r conscator, fysa fo'n suddo, fysa fo'n mynd i lawr i mewn i'r dŵr. Ond i ni fedru anadlu mewn, mae hwn yn galluogi i ni fedru anadlu yn fwy rhwydd. OK, anyway, nôl at yn priodwedd nesaf ni. So priodwedd nesaf yw dŵr fel hydoddydd da. Rhan oherwydd bod gan moleciwlau dŵr gwefr, mae nhw yn tynnu moleciwlau eraill oddi wrth ei gilydd. Felly, beth gen i fan hyn ydy enghraifft o sodium chloride. Mae sodium gyda gwefr positif, mae sodium yn cael ei tynnu oddi wrth yr NaCl, so fysa fo'n NaCl hefo'i gilydd, ond oherwydd bod yr sodium yn positif, mae'n cael ei tynnu tuag at yr ocsigen, mae hwnna'n negatif, mae'r chloride wedyn yn cael ei tynnu tuag at yr ionau, yr ocsigen ar y dŵr, a felly mae o'n cael i'w gwahanu fel hyn. Sori, mae'r bocs yma ar draws yn yr PowerPoint go iawn, rhaid chi weld be dwi wedi sgwennu yna, ond be mae'n neud i reit. Mae'n unrhyw beth fel halen yn hydrophilic, ac mae'n medru hydoddi mewn dŵr. A mae o'n neud oherwydd bod yr dŵr yn polar. Os nag ydy moleciwlau yn polar, dydy dŵr ddim yn medru hydoddi nhw. Nhw'n galw moleciwlau ampolar sydd heb gwefr yn hydrophobic. Felly mae unrhyw beth sydd yn hydoddi mewn dŵr
hydrophilic oherwydd bod gen fo'r gwefr a bod y moleciwlau dŵr yn medru tynnu nhw oddi wrth ei gilydd. A da chi'n gweld nhw fan hyn yn y llun yma. Well. Right, so, dŵr fel cyfrwng cludiant. Rhan, mae oherwydd bod sylweddau yn hydoddi mewn dŵr, mae dŵr yn cael ei ddefnyddio i cludo pethau o gwmpas y corff. Ac yr enghraifft o hwn ydy gwaed. Dyma ni yn gwaed ni. Mae oxygen yn cynnwys mae'r celloedd coch gwaed yn cludo yn cario gyda'r haear yn ynddyn nhw, ac dyna lle mae'r oxygen yn cael ei cludo. Ond yn y plasma, mae gen i lot o ddŵr, a dyna lle mae rhan fwyaf o pethau eraill yn cael ei cludo. So os di'n oxygen, mae'n cael ei cludo yn yr celloedd coch gwaed. Mae popeth arall sy'n cael ei symud o gwmpas yn y gwaed, sef carbon dioxide, mwynau, fitaminau, asidau amino, glucose ac yn y blaen. Maen nhw'n neud oherwydd bod nhw'n hydoddi yn yr plasma. A mae'r plasma yn cynnwys tua 90% o dŵr. Mae sylweddau hefyd yn cael eu cludo o gwmpas y planhigyn. Mae dŵr yn symud i fyny drwy'r planhigyn, ond os ydy unrhyw beth angen symud o gwmpas y planhigyn, mi wneith o cael ei hydoddi mewn dŵr, a wneith o cael ei cludo yn yr fflwym. Felly dyna di swyddogaeth dŵr ar gyfer cludo. Mae adweithiau cemegol yn digwydd mewn dŵr. Da ni wedi trafod hwn, ond mae adweithiau cemegol yn digwydd mewn cyfrwng. Ac mae dŵr yn gyfrwng da oherwydd mae o yn hylif. Does ddim rili angen unrhyw beth mwy na hynny, heblaw am y ffaith bod unrhyw sylweddau sydd yn cael i'w adweithio, neu yn digwydd mewn adweithiau cemegol, mae rhaid iddyn nhw fod mewn dŵr i alluogi hyn ddigwydd. Oherwydd mewn hylif, a dŵr ydy'r hylif sydd yn galluogi hynna. Okay. So, gres specific uchel. Rwan, be mae hwn yn golygu ydy, mae'n cymeryd lot o egni gres i codi tymheredd dŵr. Ac oherwydd hyn, mae unrhyw beth sydd yn cynnwys lot o ddŵr gyda tymheredd cyson. Sori, tymheredd cyson. Sydd yn bwysig mwyn cadw yr tymheredd yn gyson ar gyfer yn ensymau ni. So mae gen i fo tymheredd cyson, ond beth sydd gen ni hefyd ydy, mae'r cyrff mawr o ddŵr fel môr ac fel llynnoedd, maen nhw'n cadw tymheredd yn gyson. So wrth ni fynd o'r gaeaf, neu o'r haf i'r gaeaf, fydd tymheredd y dŵr ddim yn newid llawer. Right. Mae gan dŵr res cudd anweddu uchel. Rhan, beth dwi'n golygu efo hyn ydy, wrth i dŵr cael ei cynhesu, mae o yn cyrraedd yr pwynt lle wneith o newid i mewn i nwy. Ac os da ni eisiau newid dŵr i mewn i nwy, da ni angen rhoi lot o res i mewn. Lot o res i mewn i wneud hyn. Rwan, os da ni'n rhoi lot o res i wneud hyn, da ni medru defnyddio hwn mwyn gwneud pethau fel oeri organebau. So mae'n dweud fan hyn, sut mae hyn yn golygu bod angen llawer o egni gres mwyn newid cyflwr dŵr. So dyma ni yn chwys ni, mae'n mynd ar arwyneb yn croen ni, mae'r moleciwlau dŵr eisiau denig, ond mae angen lot o egni i wneud hyn, ac i wneud hyn, maen nhw'n defnyddio lot o res o'n croen ni, a dyma sydd beth sy'n cael ei defnyddio i oeri'n croen ni pan da ni'n defnyddio chwys. So dyna di gres cudd anweddu uchel. Mae gen ni'r un peth ar gyfer gres cudd toddi, ond hwnna di'r un da ni'n defnyddio mewn organebau byw. Right, mae gen ni wedyn, mae dŵr yn llai dwys. Rwan, mae hwn yn rhywbeth od. Mae dŵr ar i'w drymaf ar 4 gradd Celsius. Dyma diw mwyaf dwys. A fel ni wedi trafod yn gynharach hefo yr gwaith yma, mae rhew yn arnofio ar arwyneb dŵr
Mae hwn yn helpu organebau byw, oherwydd, o'ch ni edrych yn gyntaf pan bod hyn yn digwydd. O dyma nhw'n moleculau dŵr, ni sylwch maen nhw reit agos i'w gilydd. Mae moleculau dŵr mewn ia yn ffurfio adeiledd cadarn, a beth sy'n digwydd ydy mae'r bondiau rhwng yr moleculau dŵr yn bron yn cael eu atgyfnerthu. A mae o yn golygu mae'r moleculau dŵr ymhellach oddi wrth ei gilydd. Mae hwn yn achosi ehangiad, dyma pan bod pethau fel peips yn byrstio yn yr gaeaf os di dŵr yn rhewi. Ond mae o pan bod dŵr neu pan bod rhew yn arnofio ar arwyneb dŵr. So os da chi'n edrych ar fel gwydryn o ddŵr ac rhew yn efo, newch chi weld bod y rhew yn eistedd ar yr arwyneb. Mae'n y rheswm bod hyn yn dda ydy oherwydd mae o'n creu arwyneb. Ac be mae o yn wneud ydy, mae o'n stopio, ni'n symud i weld, sgan ni lle gwag fan hyn, felly droi, neu lle. Right, so dyma fo yn corff o ddŵr. Dyma fo yn rhew ffurfio ar yr arwyneb. Ond os fysa y rhew yn dromach nag ydy'r dŵr, mi fysa y rhew yn gwympo lawr i'r gwaelod, fysa'r haen nesaf o ddŵr yn rhewi, ac mi fysa yr holl corff dŵr yn rhewi nes fydd o yn bloc solid o ddŵr. A mi fysa unrhyw anifeiliaid, unrhyw organebau byw fysa'n trio tyfu neu trio byw yna, fysa nhw'n marw. Mae yr rhew yn ffurfio ar arwyneb y dŵr yn creu haen sydd yn ynysu gweddill dŵr. A mae hynny'n golygu bod y pysgod yn medru byw, neu unrhyw anifeiliaid dyfrol yn medru byw ddigon hapus drwy'r gaeaf o dan y rhew, ac pan mae y dŵr neu'r rhew yn datmer neu yn toddi yn yr haf, mi fydd yr anifeiliaid yma dal yn fyw. Os fysa rhew yn sydd i'r gwaelod, fysa'r anifeiliaid yma wedi rhedeg allan o le i symud o gwmpas a fysa nhw wedi cael i'w lladd. Mae dŵr yn droi'n loyw, sydd yn unwaith eto yn beth o big deal pan bod hynna'n bwysig. Wel, mae o'n bwysig oherwydd mewn unrhyw corff o ddŵr, mae unrhyw organebau sydd yn byw, neu unrhyw blanhigion, yn medru gwneud neu cymedru cyflawni photosynthesis. Mae o hefyd oherwydd mae yna lot o ddŵr mewn llygaid, yn golygu mae golau medru mynd i mewn i'r llygad ac cyrraedd y retina, so dio ddim yn cael i'w atal yn y ffordd yna. Mae o hefyd yn cael ei ddefnyddio mewn dail, felly mae'r cytoplasm yn glir, mae'r golau'n dod drwy'r cellfyr, drwy'r cytoplasm yn cynnwys lot o ddŵr, a mae hwnna wedyn yn golygu da ni gyda digon o olau yn cyrraedd y chloroplastau. So felly, mae ffaith bod o'n droloyw yn fantais arall, ac mae'n jyst yn golygu bod gennym ni ddim rhwystyr ar gyfer photosynthesis. Yn olaf, mae gennym ni metabolin. Rhaid mae dŵr yn fetabolin sydd yn golygu mae o unai yn cymeryd rhan mewn adweithiau cemegol, so mae o yn cael ei ddefnyddio i cydwyso, i greu biomoleculau mawr. Mae'n cael ei ddefnyddio wrth cael ei ychwanegu, so mae'n cael ei colli wrth cydwyso pethau fel glucose i ffurfio maltose. Os da ni eisiau splitio hwnna, da ni'n defnyddio hydrolysis. Ac hwnna'n golygu da ni'n ychwanegu dŵr mewn sylwedd gwastraff drwy resbiradaeth, ac mae o hefyd yn ddeunydd crai mewn photosynthesis. So felly mae hwnna'n hawdd anghofio pan da ni yn trafod dŵr ac be mae metabolin yn golygu. So rhestr wirio hefo dŵr. So ddewch ni fynd yn gyflym drwy be da ni wedi ddysgu arno fo. Mae o'n molecule polar. Mae hynny'n golygu bod gan efo gwefr positif ar yr hydrogen, mae gan efo gwefr negatif ar yr oxygen. Mae o medru ffurfio bond hydrogen, a da chi angen medru egluro be mae hwnna'n golygu.
Mae o gyda tyndra arwyneb sydd yn galluogi mae rhai yn fyd fel pryfed bach yn medru byw ar arwyneb y dŵr a medru cerdded arno fo. Mewn hydoddydd cyffredinol, mae o yn medru cael ei ddefnyddio i gludo sylweddau o gwmpas yr organeb. Mae gen fo gres cyddanweddu uchel sydd yn cael ei defnyddio ar gyfer chwys. Mae o yn cael ei ddefnyddio mae gen i gres specific uchel, sy'n golygu dio ddim yn newid tymheredd. Ond mae'n anodd iawn i'w newid i tymheredd o. Mae o hefyd ganddo fo tymheredd cyson. Mewn dryloyw sydd yn galluogi i golau pasio drwyddo fo sydd yn helpu gyfer photosynthesis. Mae gen i hefyd cydlyniant. Da ni medru sôn am sylweddau yn medru symud i fyny drwy'r xylem. Ac mewn llai dwys na solid sy'n golygu mae rhywun arnofio, a mae hwn yn cael ei ddefnyddio fel ynysydd. Rwan, yr prif gwestiwn dwi wedi weld ar ddŵr ydy'r un oedd yn 11 yn 2011, sef 2019. Reit, so beth oedd o? Mi oedd yna gwestiwn oedd yn sôn am yr lleiad ar Sadwrn. Mae Enceladus neu Enceladus, be bynnag ffordd da chi'n dweud o, mae hwn wedi bod ar y solar system gan Brian Cox ar BBC yn ddiweddar iawn. So, os ydych chi eisiau gweld y rhaglen ar hwnna, cerwch chi weld yr rhaglen gyntaf yn fo. Mae'n sôn am hwn, am y môr mawr yma o dan arwyneb y lleiad. Mae o gyda so mae'n sôn am beth ydy beth sydd yna. Mae gennym fo yr dŵr ac mae gennym ni wedyn sôn bod yna yr elfennau ac mae'n dweud mae 6 elfen pwysicaf ar y ddaear, sef carbon, hydrogen, oxygen nitrogen ac oxygen. Mae phosphorus a sulfur a nhw di'r unig rai sydd heb cael ei darganfod yna. So mae gennym fo gyd o'r pethau yma sy'n cael ei defnyddio i wneud biomoleculau. So mae gennych chi, dyma fo'r cwestiwn wedyn. So ar ôl darllen gyda hwnna, disgrifiwch adeiledd dŵr ac esboniwch sut byddai priodweddau dŵr yn hanfodol i gynnal bywyd ar Enceladus. Esboniwch sut byddai absenoldeb phosphorus a sulfur yn atal ffurfiant moleculau biochemegol sy'n hanfodol i bywyd ar y ddaear. Rwan, gyda'r math yma o gwestiwn, yr cwestiynau hir yma, mae yna wastad 3 rhan i'r cwestiwn. So beth ydy'r 3 rhan? Disgrifiwch adeiledd dŵr, esboniwch sut mae priodweddau yn cael ei defnyddio i cynnal bywyd, ac esboniwch sut byddai absenoldeb sulfur yn atal ffurfiant moleculau biochemegol. So dyma nhw. 1. Disgrifiwch adeiledd dŵr, esboniwch priodweddau, ac wedyn esboniwch sut byddai absenoldeb phosphorus a sulfur yn atal biomoleculau hanfodol i fywyd. A dyma beth ydyn nhw eisiau yn yr ateb. So gwyddoch chi'n fynd drwyddo fo. Mi oedden nhw eisiau yn syml yn gyntaf dŵr. So fformula ohono fo. Be mae wedi wneud allan o? Atom oxygen a atom hydrogen. Mae gennym ni bondiau covalent dal nhw at ei gilydd. Mae o'n molecule dipole ac eglurhad o beth mae dipole yn golygu. A dyna fo, dyna beth ydych chi angen deud am dŵr. A mae'n hawdd anghofio pethau fel hyn. Esboniwch y priodweddau. Wel, dyma nhw y priodweddau. Mi oedd gennym ni sawl priodwedd oedden nhw eisiau. So mae y ia yn llai dwys. A be mae'n neud, mae'n arnofio a mae rhaid cysylltu fo i be mae organebau byw yn mynd i wneud. Oherwydd, sylwch yn hanfodol i cynnal bywyd. Does ddim pwynt deud mae yr ia yn arnofio a wedyn deud unrhyw beth arall. Deud bod o'n medru ynysu'r dŵr o dan efo, fel bod organebau medru goroesi. Hydoddydd polar. Mae hwn yn cael ei defnyddio mewn hydoddiannau dywrllyd. Ac
pan bod hynna yn bwysig mae'n cael ei defnyddio i cludo. Metabolin, mewn rhan o dweithiau cemegol. Cynhwysiad gres specific uchel. Mae'n golygu dydy'r tymheredd ddim yn newid cymaint, neu mewn ffurfio amgylchedd thermosefydlog. Mae o yn molecwl cydlynol, sydd yn ffurfio bondiau, hydrogen. Ac dyna sydd yn galluogi pethau medru symud drwy'r organebau byw. Ac yn olaf, mae gennym ni be fysa absenoldeb ffosfforws a sulfur yn golygu. Wel, unwaith eto, mae angen ffosfforws i wneud ATP, DNA ac RNA. Neu, eswch, mae gennym ni lot o alternatives fan hyn. Sulfur i wneud asidau amino. Mae gyd o'r pethau yma yn bwysig ar gyfer bywyd. Ond sylwch, ddim lot mwy ar hwnna. So mi oedd yr darn mwyaf heriol y rhan canol, fel yn digwydd bod yn y cwestiwn yma. Gyda un cwestiwn bach arall, lle ddo yn gofyn i chi, ac yn ei ffeindio hwnna'r gwestiwn neu papur arall, beth ydy swyddogaeth ionau magnesiwm, calsiwm a ffosfat? A beth ydy'w swyddogaeth nhw? Wel, mae magnesiwm i'w cael i'w defnyddio i wneud chlorffil. Sylwch, ddim chloroplast, chlorffil. Pan mae dyna'n bwysig, gyfer photosynthesis, ond dydyn nhw ddim yn poeni am hynna. Just disgrifiwch swyddogaeth yr ionau magnesiwm. Swyddogaeth nhw, gwneud chlorffil. Calsiwm, mewn cellfuriau planhigion. Dydy calsiwm ddim yn cael ei defnyddio, cos mae hwn mewn celloedd planhigyn, oedden nhw ddim eisiau caledu'r esgyrn, oedden nhw eisiau yr cellfuriau. Ddim wedi sôn am hwnna, mi anghofio sôn amdano fo, ond mae yn yr nodiadau yn gynharach ymlaen. Ac yn olaf, ffosfad, gyda asidau niwcleic ni, ac i wneud ATP. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Cofiwch ddefnyddio yr nodiadau a lawrlwyth o heina fel bod chi'n medru defnyddio yr gwaith yna. Diolch i chi am hwn, ac mi welai chi tro nesaf.